Ab'anan hermano, sa' raatin li Qaawa' Dios aran naxch'olob' chiqu li xyaalalil. Li xb'een li aatin taqatzol a'an a'in. 20:12 sa' li Éxodo. Éxodo 20:12. Che'oxloq'i leena' eeyuwa' re naq najto'q ru leeyu'am sa' ruuchich'och' li yo xk'eeb'al eere li Qaawa' leeYos. Amén. Aran wank jun li yo xyeeb'al llegar ser maestro. ¡Qué bendición! Naq yo chi tzolok li saaj winq saaj ixq, wan traj wulak sa' banco chi trabajik, wan traj wulak choq' maestrul, choq' señul, choq' enfermero, enfermera. Naab'al naxk'oxla. Amén. Ab'an li Biblia yo xyeeb'al chan ru tatwulaq sa' na'leb' a'an. Sa' k'aru tento taab'aanu laa'at li saaj tatwulaq sa' laa sueño. Oxloq'i laana' aayuwa' chan. A'an a'an li xb'een li taqla li qataqlankil xk'e li Dios. Taawoxloq'i laana' aayuwa'. Bueno. Wi laa'at yookat chi tzolok ut ink'a' nakawoxloq'i laana' aayuwa', mab'ayeb' aj tzolonel anaqwan xe'xk'uteb' xxutaan. Mab'ayeb' li saaj ixq saaj winq anaqwan en vez que twulaq sa' li sueño sa' li xk'a'uxl sa' rochoch chi yo xk'oxlankil li xik hermaan. Pero k'aru li xpalto' wi'? Ink'a' xpaab' xna' xyuwa'. Ink'a' naroxloq'i xna' xyuwa'. Mab'ay tumin yo chi sache'k chirix li saaj winq. Koxb'een tumin yo chi sache'k chirix li saaj ixq. Pero k'aru li xpaltil li saaj ixq yo anaqwan? Ink'a' naroxloq'i li yo rixk'eeb'al xna' xyuwa'. K'aru yo li saaj ixq sa' escuel, sa' colegio? Yo xb'antz'ulenkil rib'. Yo hermano xk'eeb'al sa' b'atz'uul li xyu'am. Pero ma naxk'oxla b'ayaq li li yo xb'aanunkil xmama xpapa? Ink'a'. Ku naxk'oxla ta b'ayaq. Anaqwan ani sa' aj b'een yookeb' chi xik sa' xb'een laj tza. Sa' laach'ool. Ani sa' aj b'een yookex xtuub'ankil la iiq a'in? Sa' xb'een aj tza. Naq li saaj ixq xkana sa' yu'am, ani sa' aj b'een yoo xjosq'il sa' xb'een aj tza chan. Sa' leech'ool. Anaqwan li patz'om, ma naxye aawe a mama ako ma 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 k'a' b'aanu ako wanqat sa' xyaalal tzolon sa' xyaalal ma chisik'ok winq ako. Sa' leech'ool. K'aru naxye li na'b'ej re li rixqa'al naq naxna'el sa' ochoch naxye sa' colegio? Mak'a' b'aan chaq ako. Matsumen chaq li winq. Maapaab' li winq. Mak'a' b'aanu chaq sa' muqmoko. K'a'ut? Porque naxnaw li na'b'ej naq xjunes rixqa'al nab'ehek peligroso. Es peligroso. Xiw xiw. Jo'kan ajwi' li winq, hermaan. Kukaj ta wi' li ixq xiw xiw xrelik xjunes ink'a'. Porque wan li saaj winq anaqwan li yuwa'b'ej li na'b'ej naxye re ok aawe chi tzolok ma taqayaal naq tzolok taawaj ehe mama ma taak'a ch'ool ehe mama ma maak'a' taak'oxla maak'a' mama mik'a' taak'oxla k'amok chaq tzolok k'a' mama bueno ha ut xb'een neke'xpatz' anab'ej yuwa'b'ej pero k'a'ut hermano Efraín naq ha xb'een neke'xpatz' Porque li na'b'ej yuwa'b'ej ok re xjilb'al tiqob' xsik'b'al xtz'aq aatzolb'al. Naq maak'a' chik hermano aatumin, mare truuq taaye, es que man Efraín kilom intzolb'al, yookin chi trabajik, pues qué bendición, yookin xsik'b'al aatzolb'al. Pero wulak re ajwi' jonal naq laatumin a'an moko tz'aqlok ta re. Ani ok aawe xtoch'b'al? Anaq ik'in xik aawe chi patz'ok? Rik'in la mamá, la papá. Entonces, mayalaatz'eq chik aajonal, maasach chik aajonal at ixq at winq, maasach chik aajonal. Toq'ob' ru papá, toq'ob' ru mamá. Yookeb' xk'eeb'al luchar chawix. Laa'o alalb'ej yooko chi k'iik, hermaan, mas nokohe'xra li qana' qayuwa'. Ma yaal malaj k'a' yaal? Naq xwank junxil, hermaan, moko xe'tzolok ta chaq laana' aayuwa' porque eb' a'an moko xe'k'e ta xhoonaleb' chi tzolok. Eb' li xna' xyuwa'eb' laana' aayuwa' moko xe'k'e ta chi tzolok, hermano. K'aru xe'ye re laana' aayuwa' wank anaqwan naxk'e cho'q toont xmama, naxk'e cho'q xtoont xpapa. Maak'a' na'ok wi' mama, ni siquiera naw naq ru ay o chan. Pero la mamá moko xk'e ta chaq xleseens chi tzolok jo' yookeb' aawe anaqwan. Por eso oxloq'i chan laana' aayuwa' re naq najt tatwanq chan ut us tat-elq sa' li na'ajej xk'e eere chan li Dios. Amén. Wank anaqwan li alalb'ej xk'ul xtzolb'al kixk'ul junaq xch'ina karnet hermaan najelnak chi xkux k'aru yo re xpo'rina' xpo'ri yuwa' yo xtz'eqtaanankil yo xmajewankil naxkaqse'e xmama naq ink'a' naru kastiig en vez ke xtenq'ankil xmama yo naxutaanak rik'in xmama moko naru ta mas aatinak sa' kaxlan aatin Wank li ch'ajom al anaqwan naxutaanak rik'in xyuwa' naq na'aatinak sa' kastiiy neke'se'eek ut naxye moko inpapa ta a'an chan. Nareek'a rib' naq sa' jalan chik nivel xaqxo, pero ani sa' k'ab'a' naq wankat sa' nivel a'an? Ani sa' k'ab'a'? Sa' xk'ab'a' laamama, sa' xk'ab'a' laayuwa' naq xk'e laayu'am sa' ruuchich'och'. Amén. Maatz'eqtaana laayuwa' mare xatkanab'. Maaye, es que papá maak'a' e naq xinxyob'tesi. No, maaye li aatin a'an. Entonces, hermano, hermana, laa'at li saaj yookat xwab'inkil. Wi xe'xk'e aatiempo laana' aayuwa' chi tzolok, K'e aprovechar. Maak'e malgastar li tiempo a'an rik'in k'a'aq re ru li yoo chi ramok laa estudio. Moxram laa estudio li aatinanki ixq, sumenki winq laa'at saaj ixq. Moxram a estudio a'an. B'aanu usilal. Porque rahaq aawe sa' jun kutan. Rahaq cho'q aawe naq laa'at taak'e malgastar li xtiempeb' aana' aayuwa' rik'in naq yookeb' chak'eeb'al chi tzolok. Wank jun li saaj winq kixye we chi kama'in xkuyaq inmaak li Dios xinye re li saaj winq mare yoo chi wilb'al moko tinnaw ta. Kixye we li saaj winq chi kama'in, Hermano Efraín chan, tijon chaq chirix jun innoviazgo wan chan. Ma rajom ta wi' Dios chan. Laa'in xinye re, usaq hermaan, matk'oxlak. Pero laa'in xinpatz' re, jarub' chihab' wan aawe hermaan? Ok we xmaatininkil b'eleelaju chihab' chan. Ah, chankin re. Ma yookat chi tzolok? Ehe, yookin chi tzolok. Laa'in xinye re, tixkuy inmaak li hermaan, mare, mare ra xinye re. Xinye re li hermaan, ani yoo chi k'ehok aatzolb'al chankin re. Pues wan hoonal nikintrab'ajik ninraqe' sa' escuela chan, wan wan qacarro chan, wan qatuktuk chan. Ah. Ma tz'aqal listo wankat rik'in rik'in ak'a'uxl a'an chankin re. Ma tz'aqal yo'on wankat rik'in xb'aanunkil a na'leb' a'an chankin re. Ab'anan xinsume sa' chat yon xsumenkil. A'in jun na'leb'. A'in xk'ule' moko len ta naat ink'a'. Aran xye li saaj winq Pues yaal nakaye hermano Efraín chan. Toj yookin chi tzolok chan. Toj wan naraj intzolb'al chan. Entonces xinye re, k'a'ut b'i naq taawaj xk'eeb'al laawoq sa' jun li xaab' maji' tz'aqal chawoq chankin re. Mas us k'e wa lograr la sueño. Después, wi rajom li Dios sa' relación a'an, jo' nawulak. Pero wi ink'a' rajom li Dios, lo siento mucho, aunque te duela, es por tu bien, chankin re. Por eso naab'aleb' li saaj winq naq kixye naq wan Es que mare te'xmaq' chiwu, chan, mare te'xmaq' chiwu. K'aru naxk'oxla li saaj winq? Mas us ink'ehaq sa' yu'am re naq ak wank chi junaq qakach'in re naq maa'ani li tq'ajo'q re, chan. ¿Será que es buena decisión a'an? ¿Será que chaab'il la decisión a'an? Ink'a', moko chaab'il ta decisión a'an. Inyaq aawe yookat chi tzolok, inyaq aawe. Wi yookat chi tzolok, ket wan aatzolb'al awa', ket wan aatzolb'al ako'. K'aru aj aawe junaq noviazgo? Chixjunil a na'leb' a'in on aj tz'ap laatzolb'al. Saaj winq tataawaj saaj ixq warankeb' ya re t'anok. Porque wankeb' a saaj winq anaqwan xkanab'a b'aan xnoble xchal aawik'in aunque traj aunque ink'a'. Wankeb' saaj winq anaqwan yookeb' chawajb'al por venganza. Kuy inmaak. Wankeb' saaj ixq anaqwan yookeb' chi aatilaak es que ya xkanab'aak a saaj winq a'an k'aru yo xyeeb'al a saaj winq wajsiiq ru ma yaal naq xinxkanab' waatinaq junaq arat wil mink'a' mink'a' tinxk'e selar cha li saaj winq ut laa'at saaj ixq xat-ok xk'eeb'al ilusionar aawib' rik'in li saaj winq nakaye ayos Junxil ajwi' nawank naq innovia a'in xk'ulunk ajwi' li saaj winq. B'aanu kuent. B'aanu kuent saaj ixq. Porque naab'aleb' saaj ixq anaqwan neke'k'ojob'aak xch'ooleb' neke'ye re nakatwulak chiwu ch'ina'usat k'ajo' achaab'ilal soria venganza. Ut naq resulta que xwulak jun po wiib' po k'a' chi naxk'e mensaje k'a' chi nakatraatina xak'e reetal naq xatraj xatraatina es que yo xk'eeb'al xvenganza rik'in li xkanab'an re b'aanu kuent moko yal ninkisumen ta yooqat kama' chi xyeeb'al aawe wi yookat chi tzolok ako' K'aru aj aawe tat-ok xsumenkil junaq li toj maak'a' xfuturo? Toj yo xsik'b'al xfuturo jo' yookat xsik'b'al laa'at. Mare tixye aawe, qasik'aq sa' wiib'al qafuturo. Mas us tz'apa laaxik, hermano. K'e algodón sa' aaxik. Amén. K'e algodón sa' laaxik. Aatin tataawaj te'xye aawe, ch'ajom tataawaj ch'inqa'useb' anaqwan. Pero wank hoonal laj tza yo xk'amb'al chaq lix lix arma. Oxloq'i laana' aayuwa'. K'e reetal a tumin yookeb' xk'eeb'al aawe laana' aayuwa'. Mare taaye wajxaqeb' ru inpapa inmama. Naab'al saaj ix naxye ok we rajsinkil ru inmama moko ninxtenq'a ta wajxiiq ru ok we chi elq'aak. Toq'ob' aawat por. Moko us ta tat-elq. Wankeb' saaj winq anaqwan mare k'a' xloq'e li xaab', mare k'a' xloq'e li xmochila, mare k'a' xtoje li xcolegiatura, naxye wajxiiqeb' ru. Maa'an ta b'ar laamama taawajsi ru, laa'at xach'ik aawib' sa' rahilal at po'on. Laa'at xach'ik aawib' sa' rahilal. Laapapa, laamama, eb' a'an noke'yaab'ak e laakilb'al, pero li eek'ank re xmay yookat, laa'at. Laa'at tat-eek'anq xmay. Amén. Ya taak'e reetal naq ye li Eclesiastés. Yo'qeb' sa' Eclesiastés. K'aru naxye li Eclesiastés? Ab'i naxye b'i. 9, versículo 11, versículo 9. Eclesiastés 11, 9. Sa' ch'oolej saaj winq saaj ixq. Amén. Jo'kan naq kilat saaj winq, kuy inmaak saaj winq. Kanab' xb'aanunkil li na'leb' li yookat xb'aanunkil. Ut kanab' ajwi' xsumenkil laj ani. Kanab'. K'a'ut? Porque wank saaj ixq. Mare xkanab'aak xb'aan li xnovio. Ut laa'at mare ak xawaatina jo'q'ehaq k'a' xatsume ut anaqwan x'ok chatikb'al wi' chik xka'sutik. Maak'ojob' aach'ool aran awa'. Maak'ojob' aach'ool aran. Porque puede ser algo kixtaw chaq le' toja' naq kichal hermano. Amén. Wankeb' saaj neke'xye k'a' nikinraj li saaj ixq wale' k'a'ut teki xawaatina mare xak'e xregalo k'a' xraj. Pero naq kixtaw li ch'a'ajkilal le', toja' naq kichal aawik'in. Maak'e choq' amor verdadero a'an. Porque a'an xchal xtawb'al xk'ojob'ankil xch'ool aawik'in, porque le' maak'a' chik chaq. Maak'ul li sach sa' laa yu'am. Te laa kilob'aal, te laa k'a'uxl, chi wanq aana'leb'. Amén. Apenas tiene Eclesiastés 11.9. Apenas tiene. Laa'ex li toj saajex chan. Cheyalaq sahil leesaajilal. Cheb'aanuhaq li k'aru teera ru ut li k'aru nawulak cheru. Ab'anan, tento naq teek'e reetal naq sa' jun kutan taaraqoq aatin li Dios sa' eeb'een. Chekanab'aq xk'oxlankil li k'a'aq re ru li nach'i'ch'i'in eere, jo' ajwi' li ch'a'ajkilal. Chenawaq naq ink'a' najt texwanq sa' leesaajilal. Jo'kan naq maak'a' na'ok wi' li k'aru teeb'aanu, chan. Amén. A su nombre. Ab'i, hermano. Chenawaq naq moko najt ta texwanq sa' lee saajilal. Masakwabi. Yal wa xsahil laa saajilal, hermaan. Laa'in moko tinye ta aawe jo' neke'xye naab'aleb' aj predicador, ak se'yaal neke'xye ink'a' rin sa' xyaalal ninye aawe. Saaj ix, saaj winq. Ma ch'a'aj wank aajunes? Wank jun patz'om nawaj xye eere. Ma ch'a'aj wank aajunes? Amén. Ma ch'a'aj wank aajunes? Ye chaq we, ma ch'a'aj? Naq wank aamama, ma ch'a'aj? Pe'yaal ink'a' ch'a'aj? Dios, la mamá naxye, Dios, inch'ajom ay, Dios, Dios, nikin, mas ninray ch'ajom al, ay, Dios, inch'ajom al, k'a'ru nawaj k'amoq chanaake. Pe'yaal? Adios, hermano. La mamá naxye aawe, Adios, akwa. Ani tikit elq'anq aawe chi wakwa. Amén. Pe'yaal, hermano. Qayaaq hermano Freddy. Ninye naq hermana Paulina moko ye ta re, anaqwan k'ajb'o k'amon laa'at. Moko chan ta li hermana Paulina hermano Freddy, pe'yaal ink'a'. La mamá naxye Dios wa, Dios wanqat raj wik'in junelik. Naq us ta kiwanqat, ut naq yal aach'ikom chi qaawa' qaawa' naq b'ar santo Dios. Maab'ar yaake la mamá tachra, hermano. Amén. Sa li ch'ool. Ab'i taawab'i. Moko najt ta texwanq sa' saajilal chan. Jo'kan naq maak'a' na'ok wi' li k'aru teeb'aanu chan. Entonces, yo xyeeb'al, yalomaq xsahil leesaajilal chan. Yalomaq xsahil chan leesaajilal chan li Dios. Mas ch'ina yib' ru rilb'al la saaj ixqeb' b'ar wank hermaan, kab'laju chihab' ak wank xnovia aj 20 año. Amén. Jruchak ware la ko' ak aj iru natwil chankeb' re. Ayos eh, Dios ch'ina aj tzi ru kixqax k'i chi kan chankeb'. Neke'se'ek xyeeb'al. Ayos, tz'aqal choq' re inyum wan Estados Unidos. Chal hermano. Mara narab'i la hermana napatz'e xb'aan Estados Unidos, napisk'ok iram li na'b'ej. Ayos wan wi chik wi te raj patz'omaq se' yaal chan. Maji' naxnaw xpuch'b'al li ruq li poon. Moko naxolok ta. Yajunes ha' naxyiib'anki rib' naxb'ay kixjonal hermaan. Kuyumaq inmaak hermaan, yaal ninye eere. Sa' lee ch'ool nab'ej inyaq aawe. Jaru' nab'ej yo chi ab'ink we, wan aawixqal inyaq aawe. Kiwan aawixqal nab'ej yale' wan xsahil. Alo! Yal wan xsahil laawixqal nab'ej. Wi te'xtz'aama maak'e wan. Ayos, toq'ob' rinko, tojo' 14 años. Ah, maak'a' meeb'ay eerib', meeb'ay eerib'. Aunque te'xyal xq'e rajeb'aq sut xtz'aamankil, no, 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 chaqateere. Alo! Pero wankeb' anab'ej, ayos, mas xuwajex q'etb'al atz'aam, herman. Mas, mas yehom mi Dios naq xuwajex q'etb'al atz'aam. Bare, bare tawom reetalil, herman. Naab'al neke'xye, Ayos, mas yib' li ru xq'etb'al xb'een li tz'aam, k'al chi te'k'ame'q aawixqa'al taawab'i, chan Dios. ¡Qué bendición naq k'a tk'ame'q, herman! Ani teb'i ch'e'oq re aawixqa'al k'a tk'ame'q, herman? Ma maldición de vean, ¡qué bendición! Sa' leech'ool! Saaj ixq inyaq aawe. Maak'ul li sach laat saaj ixq. Wi maajun napatz'ok aawe, ayos pisk'on xb'aan xsahil laach'ool, hermana. Sa laach'ool. Pero wan li kache, Dios, k'alikine'raj, maaq'e ta kinmamá, mas yib'eb' ru ta neke'ilok, jo'kan naq ink'a' nikine'ril chaq. Ayos. Sa leech'ool. Vale que che. Oke xchatb'al mas q'eqin ta maa'ani napatz'ok kecha. Maa'ani najok nintaqsin fotse fes k'ani kineraj. Ayos sa'in. B'antioxi le naq maajun najok aawe sahaq aach'ool aajunes rik'in aana' aayuwa' herman. Masaak amek ayos ink'a'. Majay ta xmay iiqanki al. Majay ta xmaak sik'ok xt'ikreb' kok'al herman. Pero laa'o herman moko naqak'oxla ta b'aya qana'leb'an. Ha, kakin twaq, listo tink'amoq herman. Lein tink'ameq herman chan. Naab'aleb' anaqwan waq oración chirix innoviazgo. Ayos, toq'ob' eeru. K'ataj eere tex'ok chi tijok chirix ma wan ta ta najb'ay roq herman, ma wan ta ta naxb'ay xb'eeniraq xpatz'b'al re li Dios, ma jo'kan qaawa' k'a hermano. Kanab' wa li Dios chi trab'ajik, a'anaq li Dios totrab'ajik chawix. Deja que Dios trabaje. Xk'ehaq li xrajom li Dios aawik'in, herman. Pero naq wank herman, pero li xxamleleb' li kristiaan naq wank herman xuwajel. Junaq saaj winq wank xquince años ak k'amok traj. Amén. Jun li saaj al herman ak kab'laju chak wer ak wank xnovia. K'atikira'an herman naq taaye laa'at. K'atikyu chi na'leb'il a'an. Ut at yuwa'b'ej naxye, ma wan aanovia, aanovia, kawa' chan, wan apapá. Kilaaq chan. Ayos. Xawisek chaq aapapá chan re. Ayos. Awa' tz'aqal inch'ool chikix aayuwa' kixawisi chaq chan. Yuwa'b'ej, ma ink'a' taawaj xyeeb'al xsahil laach'ajom'al? K'aru aj e laach'ajom'al yookat xk'iiresinkil? Ma ink'a' raj taawaj xyalb'al xsahil xtrab'aaj? Amén. Por eso naab'al yuwa'b'ej anaqwan hermaan yatak'aheb' xna'leb' rik'ineb' xkok'al. Xket 16 años, k'amon awa', xwulak aachab'il, k'amon chare xch'ajomb'al. Naq ye re rixqal hermano, mas neke'xoke' intitz' rilb'al, mas cuenteni neke'raj, mas chaq junaq aj q'enkun che'xokb'al chare rixqal. Ab'i taawab'i, ma b'ihom tatraq cho'q xhi hermano, mas chaq junaq aj q'em che'xokb'al chare rixqal. Matwe' tib'i laj tza hermano, laj tza yo rab'inkil ana'leb' a'an, xrab'i laj tza naq pero mas aunque k'a'aq ru taawaj xk'ulb'al, ah, la warab' cha laj tza. taawab'i xk'ulunk. B'aanu! Waran laakula a las 3 de la mañana. Waran laakula a las 11 de la noche. So, chal chakula ninkil, change. Amén. Por eso, hermano, rahomaqeb' lee kok'al. K'ehomaqeb' chi wank sa' rochoch, ma xik' eeril leekok'al laa'ex na'b'ej yuwa'b'ej. Wank na'b'ej anaqwan moko najra ta rixqal, kayawojyank re rixqal, mamá nakataw ru, seeb'a chan re rixqal xkamini. Aran taa'ut naab'al sa' ix xye, ok xsik'b'al junaq inb'eelom, xikwie sa' ochoch, ok chi elik, hermano. Na'b'ej inyaq aawe wi te'elq laakok'al chi junil wi tatxtaw ralal at por Señor Jesús. Jo nakatwa'ak re oxib' kutan wi kutan porque mal t'iloq aawe. Yuwa'b'ej, rahomaqeb' leech'ajom aal. Us laawalal laak'ajol. Patz' tz'aqal laawex, hermano winq, sa' laawochoch rilb'aleb' laakok'al. Amén. Por eso laat li saaj winq, saaj ix chan, yaal xsahil laasaajilal chan. Misaho' aach'ool naq xtuq'ixqo' laawixqa'al ink'a' ayo saltaré hi ayos ink'a' isiko sa peekem a'an. Amén. Isik wan sa' k'a'uxl a'an. Dios, chaqayalakekot rik'in puert, xk'ulunkeb' taaraj tz'aam, xtuq'ixo' li wixqa'al chan. Dios. Naab'al wi' chik na'b'ej hermaan yo xyeechi'inkil rixqa'al chire kab'lal. Amén. Naab'al nas naxik chi ulanink xik we rik'in qana' Pet chan. Xik we rik'in qana' Pet. Us. Xwulak li hermaan rik'in qana' Pet. Pe wan ma nach'ajom aal. Ayos, chan ru wan laach'ajom chan. Kami wan inch'ajom. Ah, ayos kama nakixqaal. Us wan nakixqaal. Najnaw chi xorok. Najnaw xyan tib'el li wa. Chaab'il chi xtrab'aaj atib'aj. Ixtaw chi kan chan re. K'aput ru yo chqa ixqan yo xyeechi'inkil chan. Wan ajwi' a hermaan aj yeechi' chi xch'ajom'al. Ayo, pexe'ninqank laawixqaal. Ayo, se. Kama' ninch'ajom'al xch'ajomo'. Yookix chi are tinsik' rixaqil. Saber, ani tintaw, chan chaq. Alo. Sale xch'ool, hermano. Naab'aleb' hermaan te'raj ru naq te'xik' ralal xk'ajol sa' rochocheb'. Ayos, eskepiom qawa' Juan ukan naq tixyeeb'al naq twaj waj junaq xch'ajom'al chan. Yaj aawe hermaan. Li b'ihomal taatawmanq naq laa'ex teesik' li Dios. Maajun naxtaw xb'ihomal chi t'ant'o hermaan. Maajun naxtaw xb'ihomal xka rochoch yat plumbaq raj b'een li ch'och. Waran jun aawochoch. No. Tiene que taatiqob'la laawochoch. Taatrab'ajin laajunkab'al. Pero wankeb' anaqwan, ayos b'ihomeb' awale aran twaj chik wixqa'al chan. Aran twaj chik inch'ajom chan. Wan rixqa'al tz'aqal qatz'aamaq chaq chan. Hasta wan nikixik naq tuul ayos qawachin yiib' qach'ajom al rik'in rixqa'al li hermaan wale jaj aran chi li qalal qak'ajol naq toowulaq chire xpuert qatu'exk'ul naq took chi tz'aamank ehe ya us te'xye yiib'oq qawachin jo'nimal taawaj 10,000. Us waye jun paquete 10,000 kwaran plom chiru xmeex. Hermano, maara ani aj e. Ma yaal inye malaj k'a' yaal hermano. Wankeb' anaqwan, ayos us familia wale. Aran aj xik qalal qawachin. Yo'o aran qapatz'aq chaq re. Hermano, k'ehamaqeb' chi k'amok leeralal sa' neb'a'il. Xnawaqeb' ru xbendición li Dios. Hello! K'aru aj aawe ak xyiib' rochoch, hermano? Por eso saaj ix maatik xb'eelom junaq li aawech ixqilal. Amén. Maatoq laayu'am saaj ixq. Naab'al saaj ixq anaqwan hermaan, ayos tz'aqal mas b'ihom xb'eelom aj ixq wale insume'q chiru chan, intikaq chiru, injuk'aqeb' wan chan. Toq'ob' aawu yookat xtoqb'al laayu'am. Amén. Us naq maajun yo chi ab'ink we yo xb'aanu re, kinixhob' chiqu naq kixinrab'i. Sa' leech'ool! Laat saaj ixq maajuk' junaq junkab'alej. Porque yookat xjuk'b'al laayu'am, yookat xtoqb'al laayu'am. Kanab' li na'leb' a'in, chan li Dios, xb'aan naq moko najt ta wanqat sa' saajilal, yal wa xsahil, chan. Yal wa xsahil laasaajilal, chan. Kiwan a 20 años, 25 años, 30 años aajunes, no importa. Yal xsahil. Amén. Kinaxyaake aawalal aak'ajol, mamá twaj k'amok inyaq aawe. Na'b'ej, ink'a' junaq aana'leb' na'b'ej, inyaq aawe. Kiyaake laach'ajom'al, mamá, este moko sa ta chi ninwan injunes twaj k'amok. Bueno, anaqwan taachunub' taaye re, bueno wa', ma xa ma xa k'aru xaloq' re ix ut tatk'amoq wa'. B'ar taak'e, chaqat re, b'ar taak'e wa'. Amén. B'ar taak'e wa', ma wan aach'och', ma xak'e taatzolb'al, ma ma wan aamejor trab'aaj, chaqat re. Pero wankeb' anaqwan, ayo sa wa' ak ak ninye yaj wi' raj xyeeb'al aawe a'an, ma sa tik nawar inch'ajomb'al chankin, ak ninye sa' inch'oolam, mare chaqat re, Señor Jesús. Ara utan naab'al ch'a'ajkilal yo xk'amb'al sa' li k'amok li k'ame'k. Li k'amok xpo't moko kaqat kixsay wark ma alq'oqat no, moko wan ta a'an. Li xkawil li k'amok li k'ame'k hermaan tiene que taanaw wank aana'leb', taanaw aatrab'aaj, taanaw na'leb'ak ut aran wank li chaab'il yu'amej. Sa' leech'ool, ma b'a'yeb' nab'ej anaqwan chiru alkaal. K'aru xe'xb'aan leekok'al? Xe'xch'erib' sa' ch'aat, xe'xchap pleetik sa' ch'aat. B'ar yookex xyiib'ankil sa' salon re re k'aleb'aal yookex xyiib'ankil xch'a'ajkilaleb'. Amén. Mare tab'e ch'a'ajkilal naq xek'e chi k'amok chi k'ame'k eralal ink'a' hermano. Por eso, meek'e wi' chi k'ame'k li toj maak'a' xnawom, maak'e wi' chi k'amok li toj maak'a' xnawom, porque a'an herman Dios mío, ak chaloq'aq aadiklofenak Agua Florida re xkosb'al laajolom hermaan porque xnimal ch'a'ajkilal re xk'amb'al chaq alalb'ej a'an toj maak'a' xna'leb' ki te'xk'am rib'. Halo! Sa leech'ool! Wi xakil laawalal toj maak'a' xtrab'aaj, toj maak'a' xnawom, Señor, qué dolor de cabeza traerá para ti. Sa laach'ool, hermano. Por eso, ak chakilaq k'aru farmacia chixlo'al wi ab'an, hermano. Sa leech'ool. Ak chapatz'at re qawa'chin, ma wan ib'an re tib' li jolom, re k'a'uxlak, re naq tixchap eh, alta presión, baja presión, chakatra, ak chapatz'aq se entiende, hermano. Amén. Porque ak nakanam k'aru chare saben. Sa leech'ool. Harom naxye aleluya. Harom naxloq'on li Dios, hermano. Sa leech'ool. Xinye re naq mexch'ajko' sa' inb'een laa'ex saajin sa' xaye naq re li saaj qaj buen wa'rat yo chi wulak hermaan. Sa tab'an leech'ool mare xchal eejosq'il. Wank aran mare chankat mare b'ar te'wulaq li patz'ok li consejo. Sa leech'ool hermano. Ab'i taawab'i. Laa'ex chan. Ani pe aj e yo chi aatinak? Laa'ex li toj saajex chan. K'aru pe tqab'aanu? Yalomaq wa xsahil eesaajilal. Kanab'aq xk'oxlankil li k'a'aq re ru nach'i'ch'i'in eere jo' ajwi' li ch'a'ajkilal chan. Anaq eeyo xyeeb'al reheb' li toj saaj. Aneb' ut saaj, a'aneb' li mas saheb' xch'ool xjuneseb'. Moko a'aneb' ta li wankeb' sa' noviazgo ink'a' a'an moko saaj ta xk'ab'a' a'an, ak sa' cheekelal yoo chi xik xk'a'uxl a'an. Aniheb' li saaj hermano Efraín? A'aneb' li maak'a' neke'xk'oxla. Pero li ak wank hermaan, ak yoo xb'ak'b'al li roq, a'an moko saaj ta chik hermaan, ak sa' xjunkab'al traj xik. Sa' lee ch'ool! Jo'kan naq kawaq eech'ool laa'ex saaj winq saaj ixq. Mexlub' mextawa sa' lee saajilal. Wi nakaweek'a naq k'a' sa wankat sa' saajilal, ilon sa' raatin li Dios. ¿Con qué limpiará el joven en su camino? Con guardar su palabra. Amén. Habita agwabi. Lahat sa akin, kinasya sa ch'ol, twaj junaq novia. Tijon chiru li Dios, Qaawa', ma tz'aqal aawajom twaj xb'aanunkil na'leb' a'in, ayu sa' raatin li Dios. Ani tsacho'q laak'a'uxl, li tz'aj aj k'a'uxl chan li Qaawa', raatin li Dios. Qaawa', chan laj David, chan kiru te'wanq sa' tiikilal chakul li toj saajeb'. Rik'in xb'aanunkil naxye laawaatin, chan. Amén. Rik'in xb'aanunkil naxye laawaatin. Chan li Biblia. Ma taawaj li wank sa' tiikilal sa' winq sa' ixq, chawilaq raatin li Dios. Ma nakawaj elk chi chaab'il sa' junkab'al, ab'i naxye mamá papá. Maawab'i naxye junaq wankeb' neke'xye, ah, mamá nakatk'amok señor, ok chi saqo'k aawixmal Dios, ok chi k'urupok, ok chi let'exo'k aapeekem, chatmama'ir at Dios, maata chi tate'raj, chankeb' herman. Amén. Naab'al neke'xuwak herman. Ay Dios, ok, k'amok sa' 18 años, marek ach te'raj tinket 25 años. Chan herman, ay Señor. Amén. Por eso saaj winq wi te'xye aawe k'amon awa' pero ak'uulanat ta chik chankeb' aawe. Ok chi saqo'k aawixmal, no importa chaqat re. K'a' taawaj wi' chaqat re. Naab'al hermana neke'q'una xch'ooleb' ayos yaal ta naxye li qawa'chin ma k'uulalin te taachik yiib'aq wochoch chan. Il wan ma tz'aqal re ru wankat. Maach'ik wan aawib' sa' ch'a'ajkilal naq maji' nawulak li chihab'. Maach'ik wan aawib' sa' sa' xnimal koxtal li ink'a' tatruuq chi b'eek chi sa' hermaan. Maab'aanu wan. Laat sa' ixq wi te'xye aawe, Dios, naab'al neke'b'aanu re, hermaan. Amén. Naab'al neke'b'aanu re. Naab'al neke'ye re. Ah, wale' moko nak'ame' ta yal xb'aan xmaa'usilal, yal junes sumenkiwinq naxb'aan sa' muqmu, jo'kan naq maajun naxokok re. Hermaan, ya taase'e. Amén, ya taase'e. Sa' lee ch'ool. Laat saaj ixq wi tixye aawe, ah, ix wale' xcheeko' chiru xmama' xpapa, yal xmaak xmaa'usilal, ya taase'e laat saaj ixq. Taaye re, Ye xkomon qana'chin, k'e chi xkomon chaqat re. Sa laach'ool. Naab'al saaj ixq ke'xye, yaal ta neke'xye, yajan ta tanaka linna' inyuwa' mas neke'xye k'a nink'ame' hermaan ink'a'. Saq aach'ool chan li Qaawa'. Saq laach'ool. Qak'ehaq qach'ool ex saaj winq saaj ixq. Yo'qex xuub'ej. Dios nim xwankilal chi tenq'ankil. K'aninnaw charu wankat sa' laa yu'am laat saaj winq saaj ixq.